ကျွန်တော်ဒီကနေ့တင်ပြသွားမှာကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီတိုင်းရင်းသားအစုဖက်တွေအလုံးညီညွတ်ကြပါစေလို့ကျွန်တော်ပြောချင်တယ်လေအဓိကတစ်ချက်အဲ့ဒါပုံမှာကကျွန်တော်တို့ဒီတိုင်းရင်းသားအစုဖက်တွေကညီညွတ်ကြပါစေအာဏာရှင်အဖွဲ့တော်ကြက်ဆုံးတော်မျိုးဆိုတာအဲ့ဒါလေးကျွန်တော်နည်းနည်းထောက်ပြီးတင်ပြခြင်းတယ်ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ပုံမှာပြည်လူလူလာရပြီးတဲ့ကဒီနေ့အထိနေ့ပေါင်း ကျွန်တော်တို့နေဝင်းဆိုင်ယူတန်းရွှေခင်ညိုသိမ့်စိန်မအလာအနာယူတဲ့အကျန်းဖွဲ့စစ်တပ်ကတော့သွေးတက်တံတမင်းနဲ့တိုင်းပြည်မှာတော့ကျွန်တော်တို့ဒီညီပေါ်ညီအောင်တန်ရာစားတာပြည်စီကိုကူကျိုးအဖြစ်သူတို့ထဲကလို့သုံးဆွဲနေတယ်အဲ့ဒီတော့သူတို့မှာတော့တန်းရွှေတဲ့ထဲဖြစ်နေတာကစစ်တပ်ဘုံချုပ်တွေပဲဗျဒါကတော့ အများကြီးတဲ့အတိုင်းပဲလက်ညှိုးညွံ့ရရဖြစ်တဲ့ဆိုတဲ့အပြင်နေချင်းတစ်ထင်းဘွေရချင်းတော့လေမူရရှိွားကိုပါထုတ်လို့လုံးချပြီးတော့ကျင်းရကြတယ်ဗျနေဝေးစာယူလို့ရ29ရက်ကတန်းပြီကိုအောက်ဆုံးဖာမောင်ငွေကြီးရလာအရလို့ဆိုလို့သုံးကြည့်တဲ့အပြင်ကိုဘဲပရင်လော်စစ်ဟန်နဲ့လေအကျိုးတူရှိွားရေးလုခဲ့သေးတယ်ဗျဟောတန်းရွှေခင်ညိုကြတော့လေ22နှစ် တခါတော့ရန်ကုန်မြို့လေကောင်မှာတခါလူတပ်ပြီးဓမြတိုက်စိန်ပရမြားတွေကိုပြန်တန်တဲ့ပစ္စည်းတွေကိုပါယူပါတယ်ပရိသေတွေမကပ်သေးဘူးဗျ22နှစ်တိုင်တိုင်ဓမ္မပြမှာရှိနေတဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီဘုရားဘောကျောင်းစင်းတွင်တွေကိုလည်းပဲတန်းရွှေအိမိမနာမည်ဘောဘောကျန်ကျန်နာမည်နဲ့အခုရတိတရားဝင်ကုန်ပြီရှိနေသေးပါဒါအပြင်ကိုတစ်ချက်ထက်ပါပဲ တန်းကျွေခင်ညိုထဲမှာကဒီမူရရှင်ဝဘေးဘရင်ခွန်စာကိုလည်းပဲဝေါ်နဲ့ကျူပြီးကာွယ်ပြီးပြီးတော့မှစီးပွားဖက်လုပ်တယ်လေအခုခွန်စာရဲ့လားကလည်းဗမာပြည်မှာနေပြီးတော့အဲတန်းကျွေတစ်ချက်တယောက်ပဲအဲ့ဒါကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်အာနာရှင်တို့ရဲ့သဘောတဘာဝကရလွေလူလီဦးတစီပဲပြည်သူပေါ်မှာအနိုင်ကျင့်ဖို့ကြတဏ္ဍာပြောပြီးတော့ဓမ္မလာမုန်းနဲ့ချင်းချောက်မူရရှင်ဝတွေကိုလည်းကိုယ်နဲ့ထုတ်လု
ပြည်သူစစ်တွေဖွဲ့တယ်ကျွန်တော်တို့ဒီအရှင်းမြောက်တိုင်းတချင်းပြည်နယ်ဘက်မှာပြည်သူစစ်တွေဖွဲ့တယ်လည်းနဲ့ထုတ်ပြတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီဘင်းကင်းကိုဧကထောင်နဲ့စပ်ပြုတ်ထုတ်လုပ်တယ်အဲ့ဒါကကြီးကြပ်ကိုရကပြည်သူစစ်ခေါင်းဆောင်ကတက်ကဘုံမှုရှင်အဲ့ဒီကိုထပ်ပြီးတော့နောက်ကနေပြီးစီမံချက်စနစ်တကျနဲ့ဟိုကုံစီစီးစင်းမှုအခက်အခဲပြဿနာမရှိအောင်ကနေကြစောက်ဟိုကြကျွန်တော်
Mabia. Yazoo gang that Muya Siwa Kessin Long Zayo. Digo, look sunny, the day in that you go send the jacket to be lonely. But my Tamaro, a poker, send it the jacket down with baby or put a tolonie. Shall you milk a chimpine? No? Neza did that cool look in the lagaro. Nabito feed at Tamaria. Oh, day in that would jato let whatever. Misa to pay you more dependent. Where have you a chanida? Send this emu and see a yin yin. A PS who will not look like a can you go to put somewhere quite a light day? Oh, Mongo land a pet, Kareni will land a pet, Bogo land a pet, Shango land a pet, the Ching will land a pet, Waro Goga Lepani, any being will come here, you can't let Dalan Dalan a body. So, do not beauty in that day that I know to what lay left you on the bottom of the Misa to pay your movement, the Pajo Tobro, Quebra Jenya. Eda will let Dalan Ladigan. Mosida, Mosia, Lane to Doga Leve, no second soon in a go, go your devil at us. Soon a look sunny, Jadanus. Maran a bomb or lonely, then in a gonzo, chinidly. Oh, no, Belma, Gusu and all, the Domian and Nani Chibido, Gabara Lamacan and the Tamaro, Susu Wawan and Pinny, the General, Lock on the Lock Kind de Tamaro, down Kamutan, you mune, oh, Tony, there.
Jono bama paka bama pina bama paka sita ka no aye yu sonya muda ma tiya ma ma pao jono piyo jina ka muye siwa bayenga me online neza deta ma tayinda ko chumpi wido ma to ma tiya longza tiya mu we mu chile le mu luko bu mu bu sini kiti ja tiyo kya kya apa ko wu ya lokan zibiro sita rani ka akho yu wya chicha tara ha ya agulo kabaga. Ye you don't know, sure. Ara, the young Nepomudo, quite yanetily. And the yoga three and we see what you, Piapilai, the Yogi Jaro diluted, Tonella Tavi, Insane Navido, and Nick Tan, the Latin Tavio Sulema. Any got the young Luliga, the young Pande, what you can, Pambi, to know the Tamagala tend you to lay upon town. Bamapi, Mara, Bamapi, Mamuya, Siwa, Lonely, too lonely, young Sandy, Lucon Gulla, lonely. No bidder yet, Muiki Kua, Chamule Pare, Ega Guchi Janita got your nobody. But my damn tolerant you where they got lonely. A year you rob a massita at the all mamma bow. Who would Nuneki Wabia, Pione Jadawe, Tumilasula. Muye she won a leg ne with it, Guzilego. Tanga Palero, a good year they look at me. A few lessor, Tanga Leve. Natoshi Urego, Natoshi, Natokuma love you, do you, Yetabro, Time I let you over in that local. Pure let the movie, let to Jarale, Anashine, Maran, a bomb is lonely, eh? Erochinolo, Nalataja, Boyaga, Tine, Mala Anashin, Songyanu, Mialin, a penny, the Yoden and the car. We see what would tend to lobby a good Jaroma, the Siwa in the mouth, Hochani, a go. Ero. That jiga lo chino lu da ka, darai da ka lo chino lu, ma tam lo ka siya ji di ko bia. Chulo, ay ni na jinga pata lu diyok di ka lebe, ma na inga ko lebe, da ay ni jing su biro lebe wen biro, bi le yi ko wen shou de, bi le yi ko le wen biro le bu jia de, bi le yi ko le wu chi le de, ma ka lebe le kan bi de. Chulo, chino do ka, diyok wu mo gong wu lu piyo ya me asa, Maala sita galawa te yone paungro mato mati yare lobi bama pima shire pi dwinkong jankong jori akong longu tenzolo lobi paungsani lago edilo te yoga makombu sura de bama sita galawa makomba hulu pyoji nireli bama temaro dema bojo de ha tenyina te yaoma mapase yahu ero tenyina tenyin pwede au chiga chunolo di tamu nire po era ga chunolo di ตั้งยินนะอะเผ็ดดิบเพียอะเดะกะรอบูจ่อเสร็จน่ะชื่อนี่แหละหลูดิอะลุงอ่ะบะมาตําหมดบะมาหลูมีเว้ยเพียเลยสุดิเอ้ยดิมหาสัจจาจิกะแล้วเว้ยเอ็มตันดากะหลูမျိုးติမျိုးကိုสอกะดาเดตะดั้นนี่ลุงกูตะหลูบ้าวะเดลุပြောมาเอ้อละอะชิตตังอะชะมานานิจีนี่เดลอกไก่โนชวยกุกุสุรากะสิตะอะซูยะเนอุสงพ่นเลยดาเดอะฉิดดิบาเนาะอะซูยะกะมะพ่นบูอะซูยะมะคว่นมะปิบู အသီးမမပြဘူးစစ်တပ်ကလည်းမစီစဉ်ဘူးဆိုရင်ဘာမှဖြစ်လို့မရဘူးအဲ့တော့စစ်တပ်ကနေပြီးတော့နောက်ကနေပြီးတော့သူကလက်မဲကြီးနဲ့ကျိုးကန်ပြီးတော့ချုပ်ကန်လာတာကိုဥပမာရွှေကောက်ကိုမျိုးမယ်ဆိုရင်အန်အဒီဆိုးရုံကအန်အဒီပါတယ်20ရာခိုင်နှုန်းခေရနူပါတယ်20ရာခိုင်နှုန်းစစ်တပ်ကပါတယ်20ရာခိုင်နှုန်းစစ်တပ်ကကိုစားကဘီဂျီအန်ဘီဂျီအဲ့ဒါဥဆောင်တဲ့လူကအဲ့တော့မကကျွန်တော်တို့ချစ်သူချစ
yada. Na lada jing do lagong. Ta lada jing do lagong to pini yada. Ero, chane lisa yang no ato yu suro. Chano ru tembi ma bo cha vilo tembi hu. Che la vilo lukhina long ni da. Sita ne asuya bebya. No? Ero, turu piyo ya me suyun. Te yuka lewe di lo nenganga chano ru nenganga. Kure mo ba hu. Kabago la pa vilo vilo ve. Ta jinte vilo le ni ni da ve. Ero chano ru pa ma piga. Jinte siya ma lo ba hu. Kogo koga. Ate ka ni da. Eri lo ve. Te sinka. Sita ka. Yoga Lule, Loda, Kayazalu, Sugale, Tainaka, Yamu, Nichada, and also Nodu Taina Gons on the Kale, Likabiani, Erago, Jibu, a Yuli Picaro, Tinaki, Nanida, Sura, Tinodu, Leshi, and Nitama Suino, Tinodu, Sita, and Nashing, and Taina Gumkabu, Yano, Bama Chinimule, Sogani, Yes, Bama Chinimu, Bujare, Tade, Jupiter, Tonchare, Da.
Walu baru nyaru piora mono, bama kini doma, ye ye sasa tata bia. Ero yakaima, suyi neve, jonodo pian tume suyi, digini, tui kweni daga, budule. Taye nago, ye ye sasa, no, jonodo da akiyatu, NCE, nyenya ye lome suro, kalenke chine, taye nago, kwebido, nizat pu yomot pene, de lago, nisene da budule. Era uleve, sida java. Jenolu tayina lima ke tola ye deka lewe me alenga sholai ne ji ne dunne nya ma khotu lai sule pe lai pasan ne la lewa de thu pe lai jinna ji jinna bi lo pi du ko be dukkha yauk ni da ga tayina khaw song de ba aela ji ya lo ma lout tin do ba gu lo jenolu byo jin de le aelo ma ala ana shi ana tain na thon ni pi bi sita ga ana tain chaw la de yin chaw la de lout khe de aku be lo lout au ma le แต่มีกบโลผิดนี่ล่ะเลยสรุปแท้ไม่อ่ะเต็มไม่อ่ะตันยินดาญิญญุสู้ปูบ้องส่งเยอะหมู่ชื่อล่ะมั้ยชูยินดิสักกะสะมะอะละก็ปิ้วมั้ยคนนี้สังฆะนี่ชื่อบีตันยินดาก็ญิญญุเปียนกูถ้าเจ้าหมูโลอกูอานายูปิอานาเต็งเนี่ยเต็งต้องเนี่ยเต็มมาတော့ตลอดเลยတော့อฉีนี่เลยတော့ทุล่ะတော့တော့တွေ့ရတယ်ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ဗမာပြည်မှာရှိနေတဲ့အဓိကအညာမြေဒေသ ညာသာဗမာစစ်စစ်တကယ်ယူသားတဲ့တည်တံ့တဲ့မှန်ကန်ကရှိတဲ့ဗမာလူမျိုးဒေသကမှာရရစစ်စစ်မခန့်နဲ့လို့ထိုက်အောင်ကြွလာတဲ့အနေထားမှာနဲ့တနိုင်ငံလုံးဖြစ်လာတဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီဥစားနွေဦးဒေါ်လာရရဲ့ဂရက်ကတော့အခြေအနေတော့တော်တော်လေးကောင်းလာပါတယ်ဒါကလည်းပဲသူသမိုင်းကြောင်းနဲ့သူအချိန်တန်လိုင်းနဲ့နေပင်ကန်လာတာပဲဗျအဲ့တော့ဘူအကျပြီးတော့ပြည်သူကိုကျွန်းတော့ပွဲထားပြီးတော့ရစစ်မှု
Mio Nenga Jama to Mio Anathemitoni Jala Kajaroma Aku Hanjani Jonoro Dying Latakale Yi One Jonoro di Pilar in a Bongo Song Yatomesu in Loda a Chini Gombari Doctor Ligu Leve da Bunujome Oh Leshi Ani Tamaro Jonoro Mina Taboli A Shi Tama Jonoro di Lokai Bema Nino Zola Nino Zombara Nimiloda The Piazada da Left me a conga pole, the Chibaka leve, that's a nitty janet to any bee. You can never let sunny day. Eddie Jarema General, Ochiga, Gayino, Green Nido, Bouro Galepa lavi, SS Aragalera Sala, Visuro, Goma bee, Piringale, Pidiazuroda, the Nangalo, Dinda Neroda, Lena Canto Lavira, Ma Alaudoda, General Amyoko Lamao. Sulu Nagara, the day at Lalu Domia, Sinni General Ludia. The town of Sayedi, the love I go, my way, Muy Siwa, Ga, Mala Muy Siwa, go, da, a year you don't mess with no pay maga, the Noro, a chin yaga, Lenneke Alunga, the Noro da, let's see any time as we do da, Loka Maro, Puero Trojawabi, Muy Siwa, the old Brazil, the old Muy Siwa gang on, you only dabe, but ma Muy Siwa goes on me, the Yama, Napala Buja. เออกูชวยกกกูเป้กูลาจาบีมุยชีวะลอกกองดิกาเอดิมุยชีวะมาชินิดอญาแล้วเวเมอองเลงกาจนเราดิบูจิตุกูพายิรโทชะรอมเลยมุยชีวะยอบูจิตุกูบูจิตุกูมะพายิบูจิตุกูพอกองลงเมพอกองลงยิเมอองเลงโตยอจนเราคินเอนูกองจองโตอะปาเมเอ้อล่ะจอกินปีเนมา บ่ชิดตัวบ่ลุกขึ้นเลยสรุปตัวบ่มาอู้กองเนี่ยยกเตียนเนี่ยมากูอ่ะเอ็มตะมาอี้จี้เป็ดกูเอ็มตะมาเนี่ยอันนี้ชื่อเป็ดกูเอ้อล่ะจอมโหลมะอะละเยโกษาพอซวยลาพี่รอมิตรยะขันซอดาแล้วตัวทําปานเนี่ยรอนี้ไล่ได้เลยตะเกล่ะแต่มาอตุละอสิลาแล้วบ่ชิดตัวเล่แท้มาเลยชื่อฉะนั้นจนเราน้าเลยยะมากะดีนี่ดีเฉยมากะรอจนเราดีมาชินๆเล่นๆจ้ะจนเรา ยาซายะเมอเฉยยกพี่เปียยันตุโกเวจนเราก็ช่อละตินละลุยะเมอเฉยบ่ฮู้ตอแต่နိုင်ငံล้นเนี่ยไม่กะบากะเลยอะกูละไม่คันละแต่มะอาละกูจนเราแต่နိုင်ငံล้นวันนี้ตอละเนี่ยอเนทายะอองเมมุกะ 69 ยันกันน้องชินี่สุรุละไอ้ละจนเราอ่ะญิญญุมุเนี่ยสุซีมุเนี่ยอาเซียนอยู่ปิ๊ดแล้วถ้าจนเรามาอาละเยบ่รู้เปียวมะเลยช่อละตะเจ็งบ่ต้องนิดปิ๊ดแล้วช่อละตะเจ็งตูก็ตะตันตุยะเนี่ยอะคังกูจนเราอ่ะ
ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံတကာကပြည်သူတွေတိုင်းရင်းသားတွေပြည်တွင်းမှာနေတဲ့ရှိတဲ့ပြည်သူတွေကလည်းပဲအတနိုင်ဆုံးဥဒိချသက်တဝင်နေနဲ့ပါဝင်ပြီးတော့ပူးပေါင်းကူညီပြီးလိုအပ်တဲ့အတိုင်းတကူစောဆောင်ကြဖို့တိုက်တွန်းနေတဲ့နှိဂုံးထုတ်ပါတယ်ကျွန်တော်ကိုရိုနာပါ